Hai, Assalamualaikum. Okey, apa khabar semua? Hari ni saya nak share tentang faedah berpuasa pada kesihatan. Okey. Selalu saya pernah cerita tentang apa yang kita panggil sebagai intermittent fasting. Okey. Intermittent fasting adalah satu cara berpuasa. Okey, berpuasa tapi kita boleh minum, kita boleh minum, kita tak payah maksudnya bukan berpuasa macam yang kita akan berpuasa esok hari, okey. So tapi faedah dia lebih kurang, intermittent fasting ke berpuasa cara Islam ke, faedah dia lebih kurang aja pada kesihatan kita. So memandangkan esok kita akan start berpuasa, so saya rasa saya nak share lah tentang faedah berpuasa. So bila kita berpuasa tu kita akan ingat, wah aku puasa hari ni, apa yang aku dapat pada kesihatan aku kan. Sebab aku berpuasa ni selain daripada aku mengerjakan amal ibadat kepada Allah, iaitu satu daripada rukun Islam, so kita juga dapat faedah-faedah daripada kita berpuasa tu kan. Okey, Assalamualaikum. Okey, so kalau kita berpuasa, apa first thing yang kita dapat? Okey, mestilah kita lapar kan? Kita akan rasa lapar. Sebab apa kita lapar? Sebab bila kita berpuasa, kita tak makan. Okey, kalau kita kira puasa secara Islam ni start daripada kita bersahur sampai kita berbuka. Kalau kita kira dia lebih kurang dalam 15 atau 16 jam, lebih kurang juga dengan kalau kita buat intermittent fasting pun kita boleh buat selama iaitu sepanjang 16 jam, 16 jam atau depends lah, ada orang buat intermittent fasting 12 jam. Tapi kalau kita kira puasa Islam ni, dalam Islam kita sebenarnya berpuasa selama lebih kurang 15 ke 16 jam. Depends pada kita bersahur waktu bila. Kalau kita sahur agak awal sikit, so kita akan berpuasa lebih kurang 16 jam. Kalau yang lagi awal 17 jam. Okay? So agak panjang jugalah waktu kita berpuasa tu kan. Hai, Assalamualaikum Umi. Hari ni saya share tentang berpuasa dan faedah-faedah berpuasa. Terima kasih bagi love, terima kasih bagi like, okay, so first saya kata tadi, first thing kita akan rasa lapar, Bila kita puasa kita rasa lapar. Sebab apa? Sebab kita tak makan kan. Kita sahur katakan pukul 5, pukul 4 pagi, pukul 5 pagi, dan sepanjang hari kita tak makan. Kita tak makan dan kita tak minum. So paras gula dalam darah kita akan menurun. Paras gula dalam darah kita akan menurun. So kita punya badan akan menggunakan lemak-lemak yang ada simpanan kita untuk digunakan untuk tenaga kita. So dari situ bila paras gula kita menurun, first thing kita punya insulin akan terhasil lebih rendah. Kita tak perlukan insulin dengan banyak. Ni hormon kan, hormon insulin. So kita tak perlu hormon insulin dengan banyak. So badan kita, kelenjar adrenal kita akan berehat masa tu. Dia tak perlu nak keluarkan hormon insulin dengan banyak. Itu satu kebaikan dia. Kita dapat merehatkan kelenjar adrenal kita. Tak payah nak bekerja keras sangat. So insulin akan kurang terhasil. So yang kedua, bila kita kurang gula dalam badan, kita tak makan kan. So gula kita dalam darah kita akan kurang. So untuk dapatkan tenaga, kita kena badan kita kena pecahkan lemak-lemak yang ada. Lemak-lemak yang tersimpan
dekat perut kita ke, dekat peha kita ke kan, dia akan pecahkan. Dia pecahkan lemak dan dia akan buang. Dia buang pada kita punya liver, dia akan buangkan lemak-lemak tu pada melalui kita punya kencing ke dia akan pecahkan lemak kita untuk dapatkan tenaga, dan dari situ kita akan jadi kurus lah, kita akan turunlah berat badan kita kan. Okey, lepas tu bila kita tak makan, okey, apa lagi jadi? Siapa nak share? Kalau kita tak makan, usus kita akan kosong kan. Lama tu kalau 16 jam. Kalau dari pagi kita sahur, kita makan pun, katakan kita makan pun tak berat mana kan. Kita makan sikit. Selalunya waktu sahur ni orang tak selera sangat. Kita makan pun tak banyak. Lepas tu bila dah tengah hari tu perut kita dah kosong. Perut kita dah kosong. So kita punya saluran usus kita dapat berehat. Tak perlu nak kerja sepanjang hari. Masa itulah usus kita dapat berehat. Lama. Kalau hari-hari biasa kita makan kan tak berhenti. Kita kejap-kejap makan kan. So waktu bulan puasa ni usus kita dapat berehat. Dapat berehat. So dia akan menyeimbangkan juga kita punya cecair badan kita. Dari usus kita ni dia akan seimbangkan juga kita punya cecair badan. Okay. So dan yang seterusnya, bila kita kurang makan, kita tak makan, kita berehat, usus kita berehat. So kita punya tekanan darah juga akan menurun. Baik untuk orang-orang yang ada darah tinggi. So biasanya bila kita berpuasa ni, tekanan darah kita akan menurun. Okey. Assalamualaikum. Saya tengah cerita pasal kebaikan berpuasa. Okey. Bila kita berpuasa ni kan, tak perlu, kadang-kadang kita tengok kalau orang yang rajin berpuasa macam ni, kita akan buat sebulan. Start esok, kita akan start berpuasa. So selama sebulan biasanya tekanan darah kita akan jadi lebih baik. Tak ada tinggi sangat. Tak ada, orang kata tak ada, macam susah sangat nak turun kan. Bila kita berpuasa, dia akan jadi lebih baik. Sebab tu kita galakkan orang yang ada darah tinggi atau kencing manis, kita galakkan berpuasa, sama ada kita buat intermittent fasting ataupun kita puasa Isnin Khamis. Kalau kita puasa Isnin Khamis pun bagus, sebab nanti badan kita ada masa untuk dia berehat. Okay? Macam sekarang, Alhamdulillah kita dapat puasa Ramadan. InsyaAllah selama sebulan kita bagi badan kita berehat. So dia akan ada masa untuk regulatekan kita punya pressure, kita punya gula. So dia ada masa untuk berehat, usus kita ada masa untuk berehat. So yang penting berat badan kita juga. Biasanya kalau bulan puasa ni, insya-Allah kalau kita masa berbuka tu kita tak adalah makan melampau-lampau. Kalau boleh waktu berbuka kita jaga juga kalori makan kita. Kita jangan ambil yang manis-manis sangat. Kalau teringin boleh, tapi jangan banyak. Kalau boleh kita elakkan makanan yang manis. Kita kurangkan karbo. Kita kurangkan makanan yang bertepung. Tepung ni biasanya dia ada gluten. So dia menyebabkan inflammation pada badan kita. So waktu berbuka tu kita pilih makan kita. Kita cuba kurangkan yang gula putih, kita kurangkan yang manis-manis, kita kurangkan yang bertepung. Kalau boleh lah, kalau boleh, sangat baik untuk kita jaga supaya inflammation badan kita pun akan kurang. Okey. Lepas tu macam saya cakap tadilah, kalau kita dapat buat hari-hari tu, insya-Allah selepas sebulan, kalau kita jaga waktu kita nak berbuka pun kita jaga, makan kita waktu kita berbuka pun kita jaga. Biasanya bila berbuka ni kan,
kita boleh makan sikit aja sebenarnya. Kita boleh, tak adalah banyak sangat, tapi sebelum kita nak berbuka tu kita pergi, kalau ada bazar Ramadan kan, kita mulalah kita nak beli tu beli ni kan, kita beli banyak kan. Tapi bila kita makan sikit aja yang boleh masuk kan. So kita jangan, maksudnya kita pilih makan kita tu kalau kita teringin sangat, kita jangan ambil banyak yang manis-manis kita cuba kurangkan. InsyaAllah dalam masa sebulan berat badan kita pasti turun. Yang biasanya naik selepas sebulan tu biasanya yang bila berbuka tu ikut apa orang kata, ikut sedap aja, ikut kita punya apa kita nak makan kita makan, kita tak ikut perut kita. Sebenarnya perut kita ni dia ada hormon tau, dia ada hormon yang dia bagi tahu bila kita dah kenyang. Dia bagi tahu kita bila kita lapar, dia akan berbunyi. Semua bergantung pada hormon yang kita panggil sebagai hormon ghrelin. Hormon ghrelin ni bila kita kenyang, dia akan dapat tanda-tanda kita dah kenyang, kita lapar ke, dia akan bagi tanda. So kalau kita makan, kita berbuka, tak perlu kita makan banyak-banyak. Kita makan tu biar slow. Maksudnya cara kita berbuka tu, kita ikut, katakan kita berbuka dengan kurma, lepas tu air kan. So actually kalau kita berbuka slow-slow macam tu pun kita akan kenyang. Kita akan kenyang dan kita tak makan dengan apa orang kata, dengan gelojoh lah. Kita akan slow sikit-sikit kita makan. So usus kita akan bagi tanda kalau kita dah kenyang, dia dah ada tanda dia. Dia akan sendawa ke. So kita tak perlu ambil banyak sangat. Okey. So kalau kita terus berpuasa ni, biasanya dia dapat menghilangkan lemak badan kita lah. Kalau kita dapat jaga, kita kita berbuka tu, kita jaga juga waktu berbuka, insya-Allah saya pasti berat kita takkan naik. Dia akan sama ada maintain atau turun lah. Biasanya turun lah. Okey. Dan waktu kita berbuka tu, kalau boleh kita jangan amalkan air manis sangat. Kalau boleh jangan banyak. Kita sediakan air kosong yang banyak. Air manis tu mungkin kalau teringin sangat satu gelas atau satu cawan. Tak perlu nak banyak-banyak. Itu cara untuk kita turunkan berat kita lah. Okey. Macam sebab bila kita puasa, memang dah tentu gula dalam badan kita akan turun. So bila kita nak berbuka tu, waktu pukul Waalaikumsalam Anim. Kak tengah cerita tentang faedah berpuasa pada kesihatan kita. Okey. So bila dah petang kan, kita dah hypo, dan masa tu kita dah kurang gula, kita dah apa orang kata, dah letih kan, waktu kita nak ready kan untuk berbuka tu, badan kita akan macam kita tengok benda-benda yang manis, kuih semua kita nak. Sebab dia craving kan, dia tak dapat kan, dia dah lapar, dia dah kurang gula. So kita akan craving ikut apa yang kita kurang. Okay? So bila kita boleh sedia, tapi jangan banyak sangat. Kalau kita boleh kontrol, kita kontrol. Kalau tak boleh, waktu kita berbuka tu jangan kita makan terlampau banyak air, kuih yang manis, air yang manis, air yang bergula, cuba kurangkan. Okey. So dengan cara ni baru kita dapat turunkan kita punya insulin. Waktu kita berpuasa, insulin kita akan jadi rendah. So kita punya kelenjar adrenal kita dapat berehat lah, taklah penat. Kadang-kadang bila insulin dah terlampau tinggi, asid tinggi, kita akan dapat apa yang kita panggil sebagai adrenal fatigue. Kelenjar adrenal kita penat sebab asid kena keluarkan hormon insulin kan, lama-lama dia jadi penat. Okey. So Assalamualaikum Zuraida. Saya bercerita tentang faedah berpuasa. Okey.
Lagi satu hormon yang kita yang dah dibuat kajian untuk orang yang berpuasa. Bila kita berpuasa ni sebenarnya kita punya growth hormone pun, penghasilan growth hormone kita pun akan meningkat. Growth hormone sangat penting ya, sebab bila kita berpuasa ada kajian menunjukkan kita punya growth hormone ni akan meningkat sebanyak 5 kali ganda. So sebenarnya growth hormone dia penting untuk kita punya sel-sel badan kita. Okay? So bila kita banyak growth hormone, kita akan jadi kalau budak kecil dia penting, growth hormone ni penting untuk pembesaran mereka kan. Tapi kalau kita dewasa, dia penting untuk sel-sel kita tu untuk dia punya macam jadi sihat lah, sel kita jadi sihat. So kita badan kita bila growth hormone kita cukup, badan kita akan jadi fit, jadi tak flabby, jadi tegap, jadi sihat lah, sel-sel kita akan jadi sihat semua. Okay? So bila growth hormone banyak terhasil, dia akan membantu badan kita untuk bakar lemak. Okay? Lemak-lemak kita akan dibakar dengan lebih banyak. Sebab tu penting bila kita puasa, memang growth hormone kita meningkat dan dia akan tolong dalam membakar lemak. So kita akan jadi sihat. Dan growth hormone ni juga dia akan membantu dalam cellular repair. Dia repair kita punya sel-sel jadi sihat. So kita akan jadi, kalau kita rajin berpuasa, kita akan jadi muda lah, kurus, muda kan, nampak muda. Bila seseorang tu kurus, dia akan nampak muda. Tapi bukannya kurus yang teruk sangat, tapi maksudnya tak obes lah. Bila kita obes, kita akan jadi nampak lebih berumur dari umur kita sebenarnya. Kalau kita ukur, katakan kita ukur berat kita, kalau siapa yang biasa ukur berat guna apa yang kita panggil sebagai Carada weight scale, dia akan ukur umur kita sekali. That's why kalau you tengok kan, kalau orang yang gemuk atau obese, umur dia mengikut Carada scale ni akan lebih dari umur sebenarnya. Sama juga dengan hormon. Bila kita cek hormon kita, kalau kita cek waktu kita tengah gemuk, tengah obes, hormon tu akan dapat hasil dia lebih pada umur yang lebih tua dari umur kita sebenarnya. Hormon kita nilai hormon kita tu akan berada pada peringkat yang jauh lebih tua dari umur kita yang sebenar. Okay? So bila kita berpuasa ni, dah tentu kita punya BMR, basal metabolic rate kita akan meningkat. Okay? So kita jadi makin sihat lah. Bila BMR kita meningkat, dia akan banyak gunakan kita punya tenaga tu, dia akan banyak pecahkan lemak. So kita akan jadi makin sihat. Okay? Dan ada juga yang mengatakan kalau kita berpuasa, kalau kita berpuasa, dia akan meningkatkan kita punya imuniti tubuh. Sebab bila kita berpuasa, toksin-toksin akan senang dibuang. Sebab usus kita akan jadi kosong dan senang untuk usus kita ni menghapuskan toksin-toksin, dan juga sebab dia juga mengurangkan lemak pada badan kita. So imuniti tubuh kita akan meningkat juga. Okay? Dan ada nak tanya apa-apa ke? So yang lagi satu kalau kita ada juga pendapat, ada juga kajian yang menunjukkan kalau kita berpuasa ni, kalau kita berpuasa, kita punya memori pun makin baik. Kita punya ingatan pun akan menjadi semakin baik. Memori kita akan meningkat. Lepas tu kita punya
risiko untuk dapat kanser pun akan berkurang. Okey, ni semua ada kajian. Penyakit kanser, risiko untuk mendapat penyakit kanser pun berkurang. Kita punya memori makin baik dan secara tak langsung kan kita punya risiko untuk kena stroke pun berkurang. Sebab kan masa tadi saya ada bagi tahu bila kita berpuasa, blood sugar kita kurang, gula kita kurang, kita punya pressure kurang kan, semua akan jadi semakin baik lah. Okay, so pressure yang tinggi boleh menyebabkan stroke kan. So bila kita berpuasa, risiko kita untuk dapat stroke pun akan berkurang. So kita akan jadi makin sihat, semakin sihat, semakin muda, semakin kita punya memori pun semakin baik, makin elok. Okay. So saya rasa saya dah share semua pasal berpuasa ni, faedah-faedah berpuasa. Ada siapa-siapa nak tambah ke, nak tanya ke, ya? Okey. Okey, kalau tak ada, saya rasa itu saja perkongsian saya hari ini. Okey. So saya harap dapat memberi manfaat pada semua. Okey. Juga peringatan untuk diri saya jugalah, untuk kita bagi semangat sebab besok kita dah nak start puasa. Okey. So itu saja sharing saya hari ini. Terima kasih pada yang join. Okey, kalau yang terlambat mungkin boleh dengar semula saya punya sharing tentang faedah-faedah berpuasa pada badan kita, pada badan kita, pada hormon kita, pada umur kita, ya. Okey. Okey, sama-sama Zuraida. Selamat berpuasa semua. Okey, Assalamualaikum. Terima kasih.